Buenas noches a todos. En esta ocasión tenemos un camión Freightliner M2 106 con motor de Cummins y tenemos este código. Dice que hay una falla en el cilindro número 2. De acuerdo con la información que nos proveyó el conductor, decía que perdió fuerza el camión. De hecho, hasta no quería correr y vamos a diagnosticarlo. De hecho, ya tenía varios códigos más, los borré todos y quería ver cuál es el que estaba activo. Después de correrlo un poco, este es el único que regresó, confirmando que efectivamente hay un problema en el cilindro número 2. A continuación vamos a activar cada uno de los cilindros y desactivarlos y confirmar también que el problema está ahí en el cilindro número 2. Y esto se hace con el motor prendido, obviamente. Lo que vamos a hacer con esta prueba es desactivar cada uno de los cilindros al cortar la inyección a ese cilindro, y cuando veamos si hay algún cambio, significa que ese cilindro está en buen funcionamiento. Pero si el motor sigue temblando en la misma forma, entonces corroboramos que ese cilindro no está funcionando en ese momento, no está generando ningún poder. Bueno, empecemos con pasémonos al cilindro número 2, que es el que está marcando la computadora. Absolutamente ningún cambio, las revoluciones se quedaron aproximadamente igual, a lo cual con esto confirmamos que efectivamente tenemos una falla en el cilindro número 2 y pues aquí ya quedarían como opciones tanto los inyectores de diésel como baja compresión, y esto lo vamos a confirmar también más adelante con la siguiente prueba. Ven la cantidad de humo que sale. Esto definitivamente no es normal. Estos camiones, ningún camión de hecho de diésel que esté aquí en Estados Unidos está dejando humo excesivo, y por el olor del humo y el color podemos saber que es diésel, que no se está quemando. Como les dije, bueno, este es el motor, está apagado ya ahorita, pero ya con eso, al cancelar el cilindro y por el olor del humo y el color, podemos deducir que muy posiblemente ya sea el inyector que esté fallando o la compresión. De cualquier forma se va a tener que desarmar por lo menos la mitad del motor, quitar la cabeza y inspeccionarlo más a fondo, o al menos para empezar a checar los inyectores y ver si no tiene una fuga. Bueno, esto ha sido todo por hoy. Espero que les ayude.